Assalamualaikum, Abu. Waalaikumsalam. Oh, Abu, kiban, sihat? Kiban, sihat, alhamdulillah, Abu. Oke, sihat. Kiban, peue na hai? Ilôn na hai lam até, Abu. Ya. Oh, kubuka HP meunoe beungoh. Ya. Cit nyan tok kukalon. Apa ni kalon? Pakon jeuet gubernur tanyoe, watèe trok presiden, jaroe bak pruet nam sabe. Hana geupinah-pinah bak pruet nam, malèe tanyoe Aceh. Kadang meuran han. Oh. Kadang meuran lôn. Jadi meunoe sebenarnya. Nah, aku kiban viral that aku bak HP pih ku nyoe dum awak kirém bak lôn kah. Jadi karakter pemimpin Aceh nyang teuntèe jih hanjeuet lagèe nyoe. Cit nyoe. Pane lagèe nyoe, meukeulukuk, keulukuk, keulukuk, keulukuk. Jadi karakter pemimpin Aceh siap bersalah, siap mudan ni. Nah, ban. Nyoe ka meukeulukuk-keulukuk. Cuman di dalam teulukuk-teulukuk nyan na arti cit. Nah, peue arti jih? Arti jih mungkin na salah. Meunyo hana salah, pane lagèe nyan tapeubeuhe-beuhe droe. Tanyoe ureueng salah hanjeuet tapeubeuhe droe. Kan beuhe, nyoe kan sikap, ha? Kan sikap jih, kiban na peusikap tanyoe salah. Kadang peue na geupeurintah idéh dari pusat kadang untuk menjalankan dalam pemerintah, hana teulaksana. Cuma meudalam hana salah, ka malèe teuh, oh, tanyoe. Ka keumeutiku-tiku nyoe, jadi karena geutanyoe hana mampu peubuet, meutamah-mah nyan keudroe. Nyan meunan. Ampun. Oh, meunan. Karena hana mampu peubuet lé. Nyan tika, nyan kon jih nyan refleks jih nyan. Refleks jih nyan. Karena geutanyoe hana hai teujaweueb. Ya. Peue nyang akan geupeutanggung jaweueb. Nyan meunurot lah lôn, kirém-kirém dawa nyoe viral that nyan. Ilôn pun malèe cit watèe ku nyan. Padahai geutanyoe uroe nyoe sidroe peumimpin, baik benar ataupun salah, watèe geutegur oleh di atasan, geutanyoe harus siap. Siap, Komandan. Siap. Oh, kamu salah misalnya, siap komandan salah. Nyan meunan jih. Ya. Harus tegas. Tapi Abu, kalau nyoe hana meuklèe lé yo. Beda that, beda that ngon presiden kan. Presiden glah dia. Bukannya hana masalah takheun. Mana? Hai nyoe kon masalah. Glah le. Kita nyoe kon masalah tapeugah ata nyang jeulaih-jeulaih, nyang apa adanya. Pakon Pak Presiden uroe nyoe, ta-eu uroe nyoe. Watèe geujak ayah nyan glah lam kawan, glah lam rakyat, hana yo keunoe jih. Karena ikhlas. Oh, meunan. Keikhlasan nyoe keuh uroe nyoe beuneuteupeu geutanyoe saboh keubanggaan bagi geutanyoe. Ya, betul. Walaupun geutanyoe tapojok ayah nyan, dipeugah agok ayah nyan begini begitu, tapi keikhlasan nyan deuh tangieng. Deuh tangieng. Watèe